DC Salem oc. Ninh lorz njaih lorz jiepv. Lorz nda'maauh caux gorngv oc. Gorngv nda'maauh aqv. Ndau buatc mv duqv mbiungc, mv baac mangc daaih taux jiex mbong nor, mv hnangv ndau. Da'naaiv maaih nda'maauh mienh kungx gorngv Salem buonv njaih, buonv jiepv, buonv norqc, buonv mbopv, maiv nda'maauh daaih maiv daaih gorngv buonv jiex. Deix naaiv zorqv congx cuotv daaih liuz, dangh jiex ndau buatc ih zanc naaiv wuov lungh om, lungh om nor njang lorqc. Lungh jieqv daaih ninh ganh hnangv nor wuov. Lungh gaeqv naaic, lungh gaeqv naaic njang naaiv, deix mbiungc naaiv, samh samh wuov. Dangh zuqc buatc njaih souv jienv ndau loh. Njang loh. Naaiv zungv nziaauc mbiungc njunh njunh naaiv. Mangc gaax naaiv. Jaax deix duqv maengx ga'yaauc. Njiec ndau ga'ndiev horngz deix. Mv deix dorngx naaiv yie mbuo ih ndorm daaih lorz njaih oc, lungh deix deix mbiungc naaiv. Samh samh naaiv. Naaiv dorngx yaauc nyei, yie mbuo dingh jienv lotv naaiv nor yie mbuo mingh saau. This is pretty nice area. Mv buatc jaax mi'aqv. Wuov jiex. Meih mangc, ndiangx-gorn nitv jienv ndau naaiv. I diuh ndiangx-gorn nitv. Ziux jienv, ziux daaih zorqv taux baav. Mingh diqv dien. Njiec nyei, njiec nyei. Yiem maengx. Deix mangc gaax, mangc gaax naaiv buatc sieqv duqv baengh yiem maengx. Buo dauh njaih njiec maengx norm dorngx. Yiem ndaangc jiex daaih mbei. Buo dorn-maac mbei, buo sieqv-maac mbei. Buo njaih loh. Yie daaih gorngv duqv taux buo njaih nyei. Waan dingc mbatv jienv gaax. Yie hnangv duih mbiungc. O, mbatv jienv liuz, zorqv jorng daaih. Hnangv nor deix aac, ni, yie mbuo duqv njaih daaih. Jienv mbiungc nyei. 2 by 4. 3 and a half, 4 lorqc, naaiv daaih 2 by 4. Yaauc oc. Sin yangh yangh naaiv. O, ih zanc yie mbuo se maaih ziangh hoc nyei. Mingh gorngv huaav mv buatc da'nqaang camv ndau, buatc dauh buonv duqv mi'aqv. Daaih mbuo dorh jienv mingh dapv lutv aqv. Njaih maengx oc. Oi. Mbuo i dauh tor. Oi, mbuo ziux mv bung mingh. Ninh mbuo i dauh tor, tor jienv taux ndau, taux ndau fatv haic. Njiec norm dorngx gauh nzengc. Taux luoqc daaih deix mv bung daaih dapv. Mbuo tor jienv mingh wuov duqv hnangv. Taux daaih norm dorngx ga'aiv deix. Wuov janx yaac taux loh. Ninh mbuo i dauh. Bung yietc dauh bung, bung ndaangc. Zorqv dingh naang fongv faaux jiex mingh, zorqv ga'naaiv ndui faaux guaax nzengc. Duqv daaih loh. Dangh gaax, nyei norm wuov, dongh mangc biaav norm naaic nyei an nzuonx ndau liangv deix gouv. Naaiv meih hengx buoz, meih hengx buoz hengx dueiv. Yietv dorh, meih buoz zuqc nziaauc. Naaiv, zipv zipv dorh. Bungx nyaanh ga'ndiev mingh, bungx nqorngv jauv ga'ndiev maengx mingh tor, yietv tor ninh faaux. Ginx nzauh heix lorz nzunc naaiv. Meih guinh duqv nor guinh, aav dauh meih guinh nqorngv njiec ndiev bung daaih gaax, aav dauh mbuo nyatv zoux fim zueiz taeqv mv zuqc faaux mingh nyatv aqv. Gorngv guinh duqv nor, nor ninh guv gangx sin ndau nor, gauh i zih deix bun mbuo wuov. Duqv la'ndongc naaic taux la'nzuqc. Fiou lorqc, fiou jienv, zorqv taeqv fiou jienv liuz, ziangx oc. Hitv naaiv yie mbuo da'dengh niaa jienv lotv lorz jienv njaih mingh. Mv baac ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc nyei. Longc ciouv se maengx nqa'haav nqaang bueix jienv ngau ngau wuov. Norm dorngx naaiv horpc buatc nyei. Guan souv jienv ndau. Hnangv nor naaiv. Deix mbiungc. Deix dorngx naaiv loz-hnoi nyei ziangh hoc wuov, 88, 89, 86, naaiv njaih ciangv, mbopv ciangv yiem deix dorngx. Mbopv haic lingc daic mienh nyei. Loz-hnoi wuov mienh buonv orv mienh zoux daaih deix jauv naaiv haaix zanc yaac buatc deix mbopv, buatc deix njaih, buatc deix jiepv, buatc wuov norqc jieh. Naaiv mbuo yiem naaiv loz-hnoi wuov, naaiv hnangv Indian laangz nor, deix ga'naaiv nyei dorngx. Zanc naaiv mbuo mienh miuc buonv goux buonv zunc aqv. Njunh cuotv sou jienv maengx. Dorngx yaauc, maaih maaz nyei, ndiangx-nquaah se buatc. Zoi mbuo mangc jienv naaiv hnaqv deix nqorngv gorngv daaih orqc nor nyungc maah. Yie mbuo zorqv njaih njiec daaih paaix orqc. Gouv daaih tengx deix ninh. Maaih nziaamv ndiepv, ndaauv cin ninh ndiepv. Zorqv njiec lorqc, zorqv njiec lorqc. Gouv tengx jienv ninh. Zuov daaih ninh tengx jienv meih. Zorqv nzuqc caux norm mbuoqc daaih. Nyei nzuqc la'haaix naaic gu'nyuoz. Dangh mbuo yie nzaaux liuz ke lorqc. Yie naaic naaiv. Yie naaiv paaix njaih aqv. Yie mbuo daaih paaix dangh njaih. Lorngx jienv naaiv la'bieiv zorngv ndaangc duqv lorqc. Hengx yie hitv tong daaih loc wuov bung, yie guinh wuov bung daaih. Yie mbuo zorqv dangh jaax-nqaiv cuotv. Duqv gaengh deix jangx dorn naaic dangh zorqv dapv naaiv nzengc naaiv. Zorqv mingh bouv, piqv wuov, zorqv wuov yiez cuotv mingh. Zorqv nzuqc gaatv hnangv. Maiv ninh yie mbeu. Yie jangx nyei nzunc mbuo. Orv cin nyei naaic loh. Banh zorqv liuz hlan ni. Hlan mv gaengh aqv. Mv hiuv duqv mangc gaax. Mangc gaax, gorngv maaih hlan nor zorqv. Mv maaih liuz nor, mv maaih liuz nor ndongc naaic liuz duqv maiv lorqc.